menentukan anak pun diberi di bawah juru di bata nama jalo patu-patu masari pion oleh apa yang masih penantang suap songni do di nama mempatita nami do tak dapat hal di nami suap songni nang pemusik pemandu mulai aku dengan nami itu ramuang nami saya ditapai di bata dia muang kabisik saya ditapai dia muang rohan nama nubunuk pada pos ni kuriat tau. Jadi mulai kemudian mengatakan nami. So ini do nak di bulan-bulan nami. Main marbagas. Alay dan tamang lapis dan marbagas somon si Pilipino. Atau tanya kamu bajolo kata di batang tarigot urut di pardoman saripion di halak Kristen. Dung ditopa di batang jolmai. Dok ibana man. Dan dengan sesada bawai ujung. Ubay man ibana sada buru ang ruki di ibana bahay akut ni hidup Tuhan Yesus gamut na paulakon na hinulian Yesu ahal ni na marmangian na pangalakot sa do pangalakot do na magkuat na sirani atau na pinadomo ni batang dan jadi siraman ni jolong songonon hidup di batang ibawai hamu aka bawa kaholongi hamu ma par di tamuna di somon Kristus nama kaholongi huliai jalan namale yang dirinya kumokoksa unan muru kamu dopak nasida ikon maroha hamu mardo pandongani nasida sangat baik hamu nasida somon doman panean dengan muluan nasora sudah dungi songonondo didokatan di batat waka buru-buru dioloi aka parupuan mabawa nandi somon pangolina di Tuhan ay bawa ida ulu ni pardintana somon Kristus ulu ni huliay ikon botol forman toman maradongan halang pohon untuk menanyakon diton di parani di buru-buru gimana harga dijolo di batat dijolo atau son akak nama parangihon hal di bapa maham sulukon para sinrohan dohod habasaran dohod hasere ni roha maham masih paling maham dohod masih sesian selalu riting ni roha murut rimas panungangyo dohod pengensyahyon daw masih kamu alai dikijang ni saluti masih mau memahami ay ido araw-araw ninasulingan duni dami nasiyan di batang ima mga rajay bagasan rohamu jala saluk na binay mudak marhike haka manang pambahinay tong may marhike goa ni Tuhan Yesus asa ibana mga rajay rohamu dohot ulaw atong nunga dibili hamu hata ini dibata kami kuruhut di pardongan saya ini namanupun mau nuain jumolo diho ale pangoli si France butar olo maka jomjom pun dijolo di bata naugolo saluhut doho dijolo nyaka dongan na bunuh di sorga na dipangido rohamdo disi maliskus endang borusinurat nalirikmon gabi dongan musahike olo doho makaholongi iba siyan nasa raham dohot mangulawan siyan nasa gugum uhud marparangin parangin abadian radohot iban na olo doho manganju-anju dohot magaleon na surang-surang marangina jalan nasa gugum maluong manang tadi konomu ibana paima disirang hamatnya kamu sogot molo na sadaro hamman alusna bayo na alusna namanukung maaw do iho ale inang maliskus endang guru simurat niririt ni si France butar-butaron bahay dongan na sarili naulo doho makajunjung kon di jolo ni batas na umboto sa luhut doho di jolo ni dongan na pung di son na di pangido hamdo di si France on garis nunduku olo doho makaholongi iban siya nasa rohan doho mar pangalangon na ture
Maradokon libana dohon marpamangion parangin ada dia. Pabuah halak Kristen jalan satu parang ilolong manang tadi konong ibana pahima disiram hamatian hamusun molon nang sadaro ham mangoris ini dogma alusu. Pasal kami mah tusik dua lingkungan kelapas atom cendramata sian riata. Kita sudah lokasi dua belum masak. Jadi mulai dari Tuhan bagi Perancis dan Inang tadi sudah mendapatkan pemberkatan pernikahan yang disampaikan oleh hambanya Kemang Pendeta Setahulah. Dan sebagaimana sebagai pernikahan orang Kristen tidak boleh dipisahkan oleh apapun kecuali oleh kematian. Dan selaku kita sebagai orang berkeluarga tentu memang banyak persoalan-persoalan di dunia ini, tetapi semuanya itu mempunyai jawaban dari Allah. Itulah makanya gereja kita memberikan Alkitab ini agar ini dibaca sehingga apapun nanti pergumulan hidup di sini ada jawabannya. Kalau tadi bilang pendeta 1+1, 2 itu jawaban dunia, tetapi menurut firman Tuhan 1+1 dan kamu tetap. Jadi